Department of Transportation protektaranda iti uploader iti panagkararera dagiti bus ti GB Florida. Wala ta ni GB Florida. Pilaan na mo ti reklamo DJ nang i-upload iti social media. Tinutukan da ito'y ni Idol Lawrence Corpus Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Lawrence, ando pangitali kami. Impaka mo ti Department of Transportation na protektaran da iti uploader anang i-upload iti video dagiti inema bus iti GV Florida Incorporated ama ipagarup ang nagkakarera iti kalsada paset na iti Isabela iti Calabes daytoy ket kalpasan yung pablak ti GV Florida Incorporated a desidido da amang isaklang iti uploader ken kinunada a malisyoso iti inaramid na sungbat ti DOTR asaan na nasken ang mabutang iti uploader gaputa protektaran da daytoy ken ipayan da iti legal assistance. Para ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aramen.